Dulabái hoçé? Aññí górot. Keén gorór de dulabái? Kessú nogorír, góror mazé yá ekká neeli bóla báfi diri yá. Ekká bairé neelon na. Bair mikká neeltam? Thík asé. Dulabái. Ze, mati dóro na. Dulabái. Hé. E hoçé bairé neelon. Hé, yá, bair kúle neelli yá. Aijó, rasta óitte aijó guni. Rasta óitte aijaitam mane. Tóile entú aiyé niya. Afá no fúnibó. Dóro na, no fúnibo. Tor afá kela fúnodde. Ze, mati dóro na. Hé? Fet furedde. Fet furedde? Dulabái, ó dulabái. Ze. Eneka saitó de no aiyó. Saitó no aiyé de? Aiccúm, aiccúm. Sinta no goris, aiccúm. Kan? Ki? Maa bafor bútore hone beci hísab gorí zane, hone hom hísab gorí zane? Bafe beci hísab gorí zane, maaye hom hísab gorí zane. Kiyólla befar né? Bafe ekkán 100 thiañ dile, yián 3 din hóssa goris, éilla hoó. Toi maaye? Mane, maaye none bát háibar somot mazé, tui zodi mas uggúa fúzile, toré duwá dibou. Hoó sai, Pakistan. Pogolostan. Pogolostan? Tar beça, Pakistan hoóti. Pogolostan. Pogolostan. Ó bazi, tar Pakistan hoó bái no faridde, fire no faridde te. Pogolostan. Ita na hoói no fare. Hala akku, tuñí hoó sai, Bangladesh, hoó sai. Bangladesh. Ite to bout zane ya. Fire bái jutiya. Biya gorí e matá tiriba, há? Biya gorí e matá tiriba. Endilla ari, e matá do, o matá duñrat tákon, hono osubida nai, eçe buijjó na? Tui biya goró na re. Kemor mazé. Kemor mazé? 1000 bou anun. Ene, buijjó? Héçe, cúde héçe biya gorón. Cúde kemot biya gorón no? Te tuáñra biya no gorí kiyólla eçe giyó goi Malaysia, há? Tuáñra to eçe tákon no accíl? Kemor mazé de lamba hotá nai, cúde biya gorón. Cúde uggúa biya gorá forer, cúde gorí no fare, suna háni yó diya fore. E lamba hotá nai, cúde biya gorón, biya gorón fada eçe. Lamba hotá hoódde no. Edukkún biya goille manúic basibó né? Hoór dhoilla, awé. Amar na, amar maiyafuain uwa foros. Kemor mazé maiyafuain meçir tole foredde, uranot foredde. Hó. Hé, misá hotá hoós.